Maani Taseralimmiit, tassa Sisimiut kulturikkut illorsuani tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuni Qaqqatoqqamut cykelertarneq aasaanerani juulip ingerlanerani aallunneqarlualersimavoq. Tamannalu unnuk manna tamassami sammissavarput. Pulaartukka saaginnariartigit Peter Grønvold Samuelsen aamma Camilla Jensen tamassa. Peter, illit siullermik Qaqqatoqqaq suunersoq sumiinnersorlu oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, Qaqqatoqqaq qaqqarsuuvoq, 1500 meterinngaalluinnarpoq portussusilik. Itillit Kangerlussuaniippoq. 1992 tikillugu Amerikamiut raadareqarfigivaat. Sissaminngaanniit tappavunga qaqqap qaanut aqqusineqarpoq, tappavani raadareqarfeqarallarmat, assigiinngitsunik illorsuaqarlunilu raadareqarfiusimalluni inuppassuarnillu sulisoqartarsimalluni. 92-imi matummat taakkua tamarmik peerneqarput, kisianni aqqutaa, aqqusineq, taanna cykelerfigisartagarput, taanna ullumikkut suli atorpoq. Tassani atorneqarsinnaavoq. Sisimiuniuguna qanoq ungasitsigisoq? Tassa Sisimiuninngaanniit Itilleq sarsullugu Itillit Kangerluanut pulagaanni Eqalugaarsunnut Kangerluaraannguaq, tassunga, tassani umiatsialivittarpugut, tassa umiatsianik sukkalaartunik en time, en time halv timelu ingerlasarpugut. Halvanden time. Halvanden time. Imaq apeqqutaatillugu soorunami. Camilla, illit, Qaqqatoqqamut cykelertarneq suminngaanniiguna aallaaveqartoq? Tassa aallarteqqaarnikuuvoq 2010-mi. Tassani isumassarsiaagunarpoq uanngaanniit maajip peqqissuutigut. Taava tassanngaanniit Sisimiormiut toqqinnerulernissaat anguniarlugu Malik Berthelsen, Majaq Heilmanni, Aqqalu Silasenni aamma taamani suleqataasoraara. Tassanngaanniit aallartipput taava Sisimiormiut peqqissut, Sisimiormiut peqqissut ila. Taama taallugu palasi qaqqaliartitsisarneq. Taava inuppassuit taamani peqataasalerput. Taava tassanngaanniit amerliartuaartikkusuppasillugit soorlu pisartut aasaanerani Qaqqatoqqaq eqqartorneqartalerpoq qanoq misilillugu nuanneq, tassami aqqusineqareerpoq angallatissaqarutta inuit namminneq atortussatik isumagissavaat. Taava tassa misileqqaarparput 2010-mi. Taavalu pinngitsoorani juulimiusarnissaa aavarneq aallartitsinnagu apullu aalluareersimatillugu pisassasoq aalajangiunneqarluni. Taava Sisimiuni Qaqqatoqqamut taanna ingerlaarfia. Oqaluttuarilaarsinnaavisiuk qanoq misigisaqarfiginarpa? Tassami massakkut aasap tallimassaa aasaq manna ingerlanneqarpoq, taamaalilluni inuit pinerit tamaasa ilaasartut, ilaalu ukiut ilaannaanni ilaasartut assigiinngitsunik pissutissaqarlutik. Tassa isumaqatigiittarput, taavalu ilassarsiortarlutik imatoorujussuaq, suut tamaasa aqqutigalugit ilassarsiortoqarneq ajoraluarpoq kisianni inummiit inummut, taavalu aamma Facebook ukiut kingulliit atorlugu taamatut ilassarsiortoqartarpoq. Isumaqatigiittarpugut taava tallimanngornikkut ualikkut imaluunniit suliffiup kingornatiguunerusarpoq. Aallakaasarpugut inuit peqataasussat, inuit namminneq, tassami angallatissarsiussapput, angallateqaruni namminneq angallateqarlutik. Ilaalu ilaaffissarsiorlutik. Taava tassa sukkilit nassartussaapput, tupit nassartussaapput, taquat inuup nammineq isumagisussaavai. Taamaalilluni inuppaalussuit aasaminngaanniit aasamut peqataasarput. Aamma peqataasarami ilaquttat meeqqat sukkileqataasussaanngikkaluartunut allaat. Isiginnaariarlutik. Isiginnaariartut peqataasut, taamaalilluni Eqalugaarsuk tupeqarfik inuppaalussuanngortarput. Assersuutigiinnarlugu soorlu aasaq manna una pisoq. Inuit katillugit 50 missaanniippugut. Sukkileqataasut qassit 20 sinnilaarpagut aatsaat taama amerlatigalutik. Taava isiginnaariartorpassuit. Nuannertartorujussuuvoq. Oqaluttuarilaarsiuk, sukkilerluni apuukkaanni Qaqqatoqqamut susarpa taava? Tassa tallimanngornikkut unnukkut aallaragutta unnunnerani tupertortoqartarpoq. Sila apeqqutaasartorujussuuvoq aasaq manna sila masannartuliorlunilu anorlikujullunilu pivoq, taava tassa tikeqarput, tuperpugut. Ullaakkut aallarniartarpugut qulingiluanut qulinut, tassa aallarfitsinninngaanniit qummut aqqusineq 24 kilometeriuvoq. Taavalu takorloorneqarsinnaavoq sissaminngaanniit 1500 meterit tungaanut qatsissumukassagaanni 24 kilometer majuarlugu sukkilerluni. Aqqutaa aajunangaatsiarpoq, taamaammat nalunaaquttat akunnerpaalui qummukartarpugut ingiaqatigiiaat sukkaneqartarpoq aamma sukkavallaanngittoqartarpugut. Taava tassa nuannersaqatigiinnerit, ingiaqatigiinnerit, oqaloqatigiinnerit, aqqutaani unillatsiarnerit, taquatornerit taamatut ingerlasarpugut tassa, taava taakkua siulliit tappavunga qaavanut apissisimalereerlutik utaqqisarput, utaqqisarpaatigut uagut kingulliulluta apuunniartartugut. Tassami tamatta sukkaqatigiinneq ajoratta ila majuarusaartarpugut. Nuannersorujussuuvoq aqqutaaniluunniit peqatigiilluni taamatut kajungutigiilluni ingerlaartarneq. Pikkunartorujussuusarpoq. Sungiusalaarsimanissaq pisariaqarpoq. Kisianni ilaasoqartarpoq aamma sungiusarsimanngivillutik misiliisut. Taava pikkunanaartarunarpaat taamaasiortut. Soorlu assersuutigiinnarlugu oqarsinnaavugut ukioq manna aatsaat taama sivisutigisumik qummukartoqarpoq. Sukkanerpaaq rekordiliivoq, arriinnerpaarlu rekordiliilluni aamma arriinnerpaat. Sukkanerpaaq 3 tiimit sinnilaarlugu qummukarpoq, arriinnerpaaq 7 tiimit missaani qummukarluni. Taava taassuma arriinnerpaap qummut ammullu atorpaa 9 tiimit missaa. Sivisoorujuit pikkunarsimassaqaat taakkuulluni kingulliit. Ilissi aaqqissuussamut uerisimarpaluttorujussuugusi. Qanoruna inuttut misigisaqarnartartoq peqataalluni? Imminut unammillernartorujussuuvoq. Uanga assersuutigiinnarlugu holdsportiinnarmi timersuuteqartarnikuuvunga taavalu aatsaat misiliiniartalerlunga taamatut imminut unammillerlunga timersorniakkuullunga. Imatut timersortorsuuinnareeraluarlunga kisianni tassa qanilliartornerani sungiusalaarsinnaagutta ajunngilaq, imminut unammillernarpoq, nuannersorujussuuvoq ataqatigiittarnerput taanna qummukarujoornermi tupermilu, tassami takanani tupeqarfimmi nuannisartaqaagut, taamaammat misilikkaanni uerinarpoq. Suu. Ilaa Peter. Taanna. Tassa angallaviit soqartuvoq, imaatigut angalasarpugut nammineq umiatsiatsinnik imaluunniit ilaaffissarsiorluta. Ikioqatigiittarpugut, tupertoqatigiittarpugut, taquanik assigiinngitsut taakku qalapput tassa nerisoqas. Soorlu aasaq manna misigivagut angerlalerluta inuit umiatsiaq motoriartoq. Aamma taanna kalinneqartariaqarpoq. Ilai imarluppallaarmat itillumut uteqqiinnartut. Taava suli unnueqqittariaqarlutik sapaatikkut. Tassa assigiinngitsut misigisassat aqqusaarneqartarput. Nuannersorujussuuvoq kisianni taamatut inuppassuit angalaqatigalugit. Ikioqatigiittaqaagut tupertornerminngaanniit angalanermut tassunga tamaat ikioqatigiiffigisarparput. Nuannertaqaaq ilaaniarisi. Aa, tassa naggataatigut taanna. Inuit allat peqataarusuttut immaqalu tunuarsimaakkujuttut. Qanoq kaammattorusussinnaavisigit? Aa, tassa Facebookimi nassaarineqarsinnaavoq Qeqqatoqaq imaattoq ujarlugu. Tassalu upernaakkut maajimi juunimiluunniit ullulikannerneqartarpoq. Assigiinngitsut silassarlu tamaasa naatsorsoreerlugit. Silarlukkaangami, silarlullaqqikkami, isersarneruni anisarnerpalluunniit maliarsuit, eqalugaarsuit taakkua imarittuaannarneq ajoramik. Taamaammat umiatsialivik eqqarsaatigisariaqarpoq, tupeqarfik eqqarsaatigisariaqarpoq. Taava ullulerneqareerpat taava kikkulluunniit ilaajumallutik. Tassa aperisoqarnerluunniimmi ajorput ilaasinnaanerlutik kikkulluunniit tassa ilaasinnaapput. Tassa sineriammiunut misileqqunartorujussuuvoq. Makku ila Arctic Circle Racertoqartarpoq, maratonnertoqartarpoq, una aamma ilungersornarnera immaqa tamakkununnga assersuutikannerneqarsinnaavoq. Misileerusuttut tassa takanna. Aap, Camilla Jensen aamma Peter Grønvold Samuelsen, qujanaq tamassamut pulaarlusi oqaluttuariartorsinnaagassi. Qujan. Qujan. Sammisassatta tullia saaginnariartigu. Meeravissiartaarniaraanni suummita aqqusaagassaappat, suut piareersimaffigisassaappat, suliarlu qanoq ingerlariaaseqarpa? Tamanna paasiniarlugu pulaartutta tullii, tassa Christina Mørch Kleist aamma Lars Jørgen Kleist, tamassa. Ilissi aappariiuvusi marlunnillu meeravissiaqalersimallusi. Christina, illit siullermik soormita meeravissiaqarniarlusi aalajangersimavisi? Aappi. Siullermik ukiut arlerlugit aappareerluta meerartaarusulluta eqqartorparput. Kisianni nammineerluta meerartaarsinnaasimanngilaagut. Taavalu kisianni nakorsaninngaanniit misissortilluta aallartinnikuulluta. Taamatut aallartippoq. Kisianni taava piffissap ingerlanerani misissortinnitta nalaani aperineqarpugut, aamma naartusoq, soqutiginerup tigussallugu naartunngooq. Tassanngaanniit aallartippoq. Akuersivugut, aamma tassani soorlu sinnattorput piviusunngortoq, apeqqutaatinnagu nammineq meerartaarnerluta imaluunniit allat meerartaannguat tigunerlugu. Tassa meeqqatut isigalugu. Taamatut aalajangernerput aallartippoq. Meeqqasi massakkut 15-inik arfinilinnillu ukioqarput. Ulluinnarni meerarsiaanera qanoq eqqartortartigaasi? Ulluinnarni takorloortanngilarput meerarsiaasut, oqarnikuuvugut nammineerluta uagutsinnut meeqqagut taakku. Apeqqutaatinngilarput, allat arnap erniarisimappagu imaluunniit uagut nammineq meerartaarisimaneripput. Taanna apeqqutaatinngilarput meeqqat ulluinnarni inooqatigiinnerani takorloortanngilarput, allap naartorinikuunerai. Kisianni soorunami eqqartortarparput, annermik nukarleq una taassuma biologiski tassa annivia ilaquttat qatanngutigiinnguilu illoqarfeqatigiinnerani taakkua ulluinnarni, ulluinnarisorujussuuaa takorusullugit, ilagerusullugit, aamma eqqartortarpagut. Arlaannik isiginnaaraangatta, inuttalersuigaangami ilanngussortuartarpaat qatanngutigiinni taajorlugit, qatanngutigiinnguani taajorlugit. Ulluinnarisinnaasarparput taanna. Meerarsiartaarniarlusi aalajangerassi, suliap ingerlarnga qanoq ingerlanikuua oqaluttuarilaarsiuk? Meeravissiartaarnissamut tunngatillugu siullermik aamma oqaatigisinnaavara una, qujanalaartumik una nuliama skiforsyningimiittunga sianerfeeriasarpara Uummannaminngaanniit. Telefonikkut skiforsyningimiittunga boksimut sianerpoq. Aperivoq. Napparsimmavimmi sunillunga arnap naartusoq aperiasarpara. Naartunnguanik perusunneripput. Taava nammineq tukalluni akuersimavoq sianerfigalugu. Taava oqarpunga ajunngilaq, pisinnaavarput. Taava aperivara qaqugu taava, tassa juuni aallartilaartoq taamanikkut eqqaamavara, sianertoq. Sisimiunilluunniit nuliara Uummannamiittoq. Oktobarimi immaqa qeqqata missaani. Imaluunniit juuni naanerani una, juuni naanerani. Oktobarimi qeqqata missaani meerartaarissavaa. Taava ajunngilaq tassa, kisianni tassa ima piffissaq sukkatigisumik ingerlavoq. Aggustip 17-ani inunngoriasaarpoq, tassa qaammat ataaseq affaanerlu ingerlanerani naartunikuuvugut oqaatigalugu. Tassa taanna nuannersuaq aamma. Taavalu Nuummiippugut, taamanikkut Nuummi uanga atorfeqarpunga nuliara ilinniartiumat, ilinniartoq. Taava taanna aallaavigalugu ingerlaannarluta Uummanniliarpugut aallugu taanna meerannguaq. Ullut 14 qaangiummata Nuummut angerlaallugu. Taava pisoq eqqarsaatigalugu taava suliaq aallartinnikuuarput taamanikkut arnaq taanna saaffiginnimmat. Taavalu aamma inunnik isumaginninnermi immikkoortortaqarfiit aamma suleqatigalugit qanoq aaqqissuutissaneripput. Qujanartumik Nuummi inunnik isumaginninnermi siunnersorti arnaq qallunaaq taanna siunnersortigigatsigu. Taanna pitsaasorujussuarmik sullissivoq aammalu assigiinngitsut pappiaqqanut tunngassuteqartut soorlu meerarsiami uagut tigusaqassagutta meeqqamik taava suut assigiinngitsut aqqusaassaraagut soorlu nakorsiarnerit, aaversinnerit, misissortinnerit assigiinngitsut tamakku akuersissutit tunniunneqannginnerani misissugassat assigiinngitsut ingerlasussaapput aamma inatsisitigut pissutsit assigiinngitsut aamma eqqortinneqartussaammat oqaatigilluinnarlugu taamatut. Taamaattumik suliaq aamma pikkunarsimavoq aammalu oqarfigineqarluta aallaqqaataaninngaanniit meerannguaq tiguneraninngaanniit qaammatit pingasut anaanaasoq peqqissimiffissaqartitaavoq utertissallugu. Tassalu oqaatigalugu immaqa taamanikkut meeqqap tigunerata kingorna qaammatit pingasut ullut kisinnikuuagut pissaanerpaajusimavoq, qanoq pisoqassava sianertoqarisaarsinnaavoq oqarluni utertikkusuppara meeraq kisiannili tassa meeraq taanna tigoreernikuusarput aamma misilittagaqarfigilernikuullugu assigisaanillu ullormiit ullormut alliartuinnartoq taanna qaammatit pingasut qaangiummata tassa peqqissimisinnaanera killeqarallarpoq kisianni inatsisitigut aatsaat Rigsarkivimingaanniit pappiaqqat naammassinissaat tungaanut. Immaqa oqarutta imatut siullermik sagsbehandlerip aallartippaa taanna. Ingerlaseriarlugu napparsimmaveqarfimmi puagut misissortippugut tigullugu nappaateqannginnersugut tamakku pipput. Taava aamma ingerlateqqippaat kommuniminngaanniit pulaarneqarpugut angerlarsimaffitsinni misissuiffigineqarluta ilumut tulluunnersugut angerlarsimaffitsinni meerannguamik tiguseqarnissatsinnut. Taakku pereermata kommunip naammassisaa naammassereermata akuersissut aatsaat taakku atsiorpassuk taava meeraq tigusinnaanngorartigu inunngorpat. Taakkua akuersissuttaat pereerpat aatsaat. Taava tassanngaanniit meeraq inunngorneraninngaanniit taava sag ingerlaqqittarput Rigsombudikkoorlutik. Rigsombudiminngaanniit taava sagsbehandlereqarluta taassuma misissugarivai assigiinngitsut akuersissutit aningaasaqarnerput assigisaallu tamakku qanoq misissuiffigineqarlutik. Taava pinerliisimannginnermut tunngasut tamakku assigisaallu sorpassuit misissorneqarlutik. Taava sag ingerlanneqartarput Rigsombudiminngaanniit. Kisianni taava Nuummiinnermi taakku Rigsombudimut tunngassuteqartut Nuummi ingerlanneqarput. Kisianni illoqarfimmi allamut nuunnermi aamma suliaq uagutsinnut tunngaqqissaartoq taanna eqqarsaatigaanni. Nuumminngaanniit nuunnermi aamma sag aallarteqqippoq aallaqqaataaninngaanniinngooq kommunikkoorteqqeqqaarlugu aatsaat misigalugu misissorfigineqaqqilluta ilumut angerlarsimaffipput tulluuttuunersoq taava tamakkua peqqillutik aallaqqaataaneerlutik. Taavalu sag kisianni Rigsombudimi ingerlanneqarluni Nuummi. Sagsbehandleri ataaseq naammattut uagut eqqarsaatigaluta sagsbehandleri ataasiinnaasimanngilaq. Sagsbehandlerput unippat taava alla aallartikkuni sagerput aallaqqaataani misissoqqeqqaarsinnarlugu ingerlakkuni taava taanna sagsbehandlerput unikkuni taava alla sagsbehandleri takkukkuni aamma aallaqqaataaneeqqittaqattaarlugu taama ingerlanera imaattoq nukarlermut misiginikuuarput taanna. Angajullermut Nuummiinnitsinni naammassitsinniarnikuuarput presserilluta, ila oqarluta illoqarfimmi allamut nuuttussaanerput pillugu sag naammassinissaat kissaatiginartipparput. Naammassinissaat pingaartipparput peqqutigalugu aperineqarnitsinninngaanniit aappi aperineqarnerput nuannaaruterujussuuvoq. Assorsuarujussuaq nuannaarutigaarput taanna. Kisianni taassuma kingunera aamma pisoq ingerlavoq misigissutsinik pikkunartunik pisoqalerluni soorlu uimataareeraa qaammatit pingasut toqqaannartumik Annivia peqqissimiffissaqartitaavoq imaluunniit ataata nagguia peqqissimiffissaqartitaapput taakkua. Peqqissimallutik oqarunik aappi. Taava toqqaannartumik tiguneqarsinnaavoq meeraq. Arsaangaasinnaavagut meeqqamik peqqissiminnut qaammatit pingasut ingerlanerani. Kisianni qaammatit pingasut qaangiutereernerata kingorna peqqissimisinnaatsitaapput suli sai ingerlanerani. Saillu naammassinissaata tungaanut taava peqqissimillutik oqarpata, imaattoq. Naat misissorneqassaaq, nalilersuisoqassaaq, meeqqamut suna tulluarnerua. Ukua biologiskinik angerlartinneqarnissaat imaluunniit ukua meeraavissiartaartunik tulluunneruaat. Suli tassani periarfissaqarami ammagamik arsaarneqarsinnaanerput. Taava taamaattumik sai naammassinissaa piaartumik pingaarutilerujussuuvoq, misigissuseqarnerami assut sakkortuumik. Aap, una ilassuisinnaavara soorlu. Risambuuminngaanniit oqaatigineqarpoq. Sai naammassineqassasoq aatsaat tigusinnaaneranut, meeraavissiatut pigilernissaanut, meeraavittut pigilernissaanut aatsaat Risambuuminngaanniit pappiaqqat naammassineqarpata. Tassa taanna oqaatigineqarpoq. Taamaattumik oqarpoq ilaatigut qaammatit pingasut taanna peqqissimisinnaaneq taanna taannaannaanngilaq kisiannili sai tamaat aatsaat naammassippat, meeraq pigilertutut imaluunniit meeraavissiatut meeqqatut isigineqalersinnaasoq. Tassa taanna sakkortusimavoq kisianni aamma atorsimavarput imaannaanngitsumik. Nukarlermik piffissaq sivisooq ingerlanikuuvoq ukiut marluk tikillugit. Taanna aamma pikkunarsimaqaaq. Ataatsimut isigalugu meeraavissiartaarniaraanni suliap ingerlaarnga imaannaanngitsuuvoq sorpassuit aqqusaagassaapput. Ilissinnut inuttut qanoq misiginarsimava? Uanga nammineerlunga oqassaguma, angajulleq, angajullinngaarmat misigisarput aappi. Ima pikkunarpoq aamma taakkua qaammatit pingasut siulliit soorluli qaammatit pingasut qaangiutissanngitsut. Taanna misigisaq. Misilittakkavut annikipput tassani taassuma tungaatigut. Kisianni kingorna paasilerparput sunaaffa suli peqqissimaffissaqartitaanera ingerlasoq. Sai naammassinissaata tungaanut. Qaammatit pingasut qaangiummata soorluli aatsaat meerartaarluta. Taama misiginarpoq. Uunga nukarlermut tunngatillugu, aappi, peqquteqavissumik aperineqartarnikuuvoq marloriarluta taakkunani, aperisunngit peqquteqavillutik aperinikuupput. Meerannguit taakku asavaat aappi. Nalunanngilaq aamma ulluinnarni inuunitsinni asasorujussuuaat kisianni peqquteqavillutik tigumisinnaannginnamikkit taava ingerlateqqiffissatut uagut aperineqartarluta. Kingullinnguaq una oqarsinnaavugut, oqaatsinukua tunniunneqartut meeraavissinnguamik tigusinissamut, aamma qanoq oqaatsit ittut tunniunneqarsimasut sakkortoorujussuusinnaasut. Oqarfigineqarluni ajunngilaq atsiussaanga kisianni qaammatit pingasut peqqissimaffissaqartitaavunga. Taava taakku qaammatit pingasut ingerlanerani uanga nammineq inuttut pikkusunnikooqaanga. Ullaakkut iteruma misigisarpunga. Ullumikkut tassa meerannguaq naggataamik iteqatiginerlugu. Ullumikkut sianertoqassanerluni. Taava unnukkut innalerpat naggataamik innartinnerlugu. Immaqa naggataamik sineqatigilerpara, immaqa aqagu sianerfigitissaammat, immaqa aqagu aaneqassaaq. Taava taamanikkut imatut misigisarnikuuvunga, soorlu allaanngilaq immaqa meeravinnguamik namminneq napparsimasoortut nalullugu aaqqissanersoq imaluunniit toqukkut annaassanerlugu. Misiginikuuara taanna sakkortoorujussuarmik allaat pisariaqartilersimallugu, sagsbehandlerip aggertittariaqarsimallugu, kommuniminngaanneersoq oqaloqateqartariaqarlunga pikkunaruttormat una meerannguaq ilumut annaariaannaavara ila allaat oqarfigineqarlunga, uanga oqarsinnaasuuvunga naamik annaassanngilarsi ilissi pigissavarsi taamatut oqarsinnaasuugaluaruma taama oqarusukkaluaqaanga kisianni neriorsuisinnaanngilanga ila taamaakkami. Taamaammat misigissutsikkut pikkunartorujussuarmik misigisaqarfiginikuuarput. Uanga nammineq inuttut aamma misigisaqarfiginikuuara sakkortoorujussuarmik. Kisianni pilluaatit amerlaqaat. Kingullinnguamut tunngatillugu qaammatit pingasunnguliivissut ullut tallimaannanngortut sapileratta. Taava isumaqatigiippugut feria sioqqutilaarlugu. Uanga aperilerpunga qanoq isumaqarpit, ingasappallaarpoq aperissaguma, qanoq peqqissimaffissaqartitaaneq taanna atorniarneraat imaluunniit qanoq isumaqarnersoq paaserusuppara. Neqitaliutissagukku feriamut bestilliniaratta, sianipallassinnaavunga aperilaarlugit qanoq isumaqarnersoq ullut tallimaannanngoraluartut naak. Inissaarutitaaqinagit tamakku allaat sakkuliullunga aperivunga tassianerlungalu. Aperalunga naa qanoq isumaqarpisi qanoq piniarpisi. Illuatunginnut akivoq, qanoq tassa, qanoq isumaqarlutit. Aa, periarfissaqartitaagassi qaammatini pingasuni naamik eqqarsaatiginngippoq massakkut ajunngilagut tassa taamatut ingerlavoq. Tassani soorunami immitsinnut eqilluta qissasiinnarpugut paasillugu. Tassa. Qaammatit pingasut taakkua peqqissumiiffissaqartitaanatik atornianngikkaanni. Sakkortusimaqaaq. Taava oqaatigisinnaavara massakkut soorlu Christine oqaatigigaa aallaqqaataaninngaanniit. Nukarliup niviarsiaqqap taassuma Ninivep naggui biologiskimik anaanaa ataataalu taava qatannguteraat maani Sisimiuni najugaqarput aamma. Taakkua attaveqarfigilluartorujussuugagut. Taavalu Ninivep aamma nalunngilluinnaqqissaarpai massakkummi arfinilinnik ukioqarpoq atualernikuullunilu. Qatanngutigalugit takunngilaalerlugit kipisasarpoq. Taamaattumik taanna ammaffiginikuurujussuarput ilaa, illit aakkua nagguitit kisianni uagutsinni uagut pigaatsigit taamatut oqartut ilaa. Tanngassimaartarpoq ilaannikkut oqarluni marlunnik ataataqarpunga marlunnillu anaanaqarlunga soorlu taamatut. Taanna nuannersutaq aamma isigisarparput. Attaveqartarnerput pitsaasumik ingerlavoq. Qujanartumik aammalu taamaalilluni aamma immaqa meeqqamut toqqissisimaneq aamma annertunerusimmaqa pilersipparput. Naggataata tungaatigut inuit allat eqqarsartut meeravissiartaarniarlutik qanoq kaammattorusussinnaavisigit ilissi aqqusaakkasi aallaavigalugit? Nuannersortai amerlaneroqaat aappi. Aamma pilluarnartuit misigaagut. Uagut meerannguaq oqarfigineqarnikuuvugut qanorlu nammineq meeraraagaluarusigit, asatigissagaluarpasigit. Oqaasitaani illuanut saatikkusuppara oqarlunga uanga uagut uku meeqqagut. Ila allatulli ipput. Meeravissiaasutut taaneqartoq. Meeravissiatut isigineqarnera isumaqarpunga allatut meeqqatut isigineqalertarnerit tamaanga killittariaqartut. Meeraq meeraavoq, angajoqqaaminik peroriartorpoq. Anaanaminik naartuusimanngikkaluaruniluunniit. Meeraq meeraavoq, pisariaqartaat tunniunneqartarpoq, asanninnermut tuniorarneqarpoq ila. Illuanillu asanninnermut uagut nammineq immitsinnut eqqarsaatigaluta tuniorarneqarpoq ila. Taanna eqqarsaatigalugu sillimaffissaqarpoq, misigissutsikkut sakkortuumik atorneqarsinnaasarpoq. Meerannguaq tigunerani pilluaataavoq aap. Kisianni sorsungassaq amerlaqaaq aamma. Aamma tamakku piareersimaffiginissaa pingaaruteqarpoq. Taavalu aamma tulleriiaarinerit sai ingerlanerani misissugassat tamakku aamma pingaaruteqarput. Uagut ammasuuvoq, oqarluta taama, matoqqasoqarpoq aamma ammasoqarpoq. Nalunngissavai, imaluunniit nalussavai biologiskini taamaattoqarami. Uagut qinernikuuarput ammasuusoq. Pissutigalugu meeqqavut uagut misigisimassanngimmata inersimasunngoruni amigaateqarlutik biologiskimi tungaanninngaanniit. Kisianni soorunami nammineq inersimasunngorpata takussavarput taanna ila ilumut qanoq iluatsissimatiginerput taanna. Allat nalunngilara namminneerluta taakkua qaqissinnaavaa kisianni matoqqasoqartoq aamma nalunngilara. Taakkununnga tulluarnerunersoq, tulluannginnerunersoq namminneq aalajangertussaavaat taanna. Kisianni Lars Jørgen, ja. Lars Jørgen, illit qanoq kaammattuutigaarpit? Imaat, meeravissiartaarnissamut tunngatillugu taavalu aamma tigusereernerup kingorna kiserliornartupilussuuvoq. Toqqaannartumik uagut iliuuseqarpallaannginnatta kikkut aamma taamatut misigisaqarsimanersut taamaattumik kaammattuerusunnarpoq peqariinngippat massakkut soorlu meeravissiaqartut peqatigiiffiannik pilersitsisinnaaneq eqqarsaatigalugu. Taava taamaalilluta aamma uagut maani meeravissiallit immitsinnut arlaatigut oqaloqatigiissinnaaneq assigiinngitsunik aamma immitsinnut nukittorsoqatigiissinnaaneq eqqarsaatigalugu. Uagut nammineq uagut ilaqutariittut meeravissiaqartutut una avammut suaarutigivarput. Allat meeravissiaqartut taakkua pillugit suaaruteqarata kisianni uagut nammineq inuttut misigisavut aallaavigalugit imatut saqqummiukkipput una. Sinnerlugit tamakku saqqumminnginnata. Taakkununnga naluara suna pitsaanerunersoq. Tassa Facebookimi aallartinnermi imaat. Takkuttoqartarpoq, ilannguttoqartarpoq, aamma peertoqartarpoq, taamaakkami. Misigissuseq assigiinngitsorpassuarnik, ilaqutariit ilumminni namminneq pigisaanni aallaavilimmik peqartoqarami, nalunarluni sunaasinnaasoq. Kisianni uagut nammineq ammaffigaarput. Ammasorujussuugut taanna pillugu, isumaqaratta meeqqavut illersornerusariaqarigut suli isigineqarnera ila meeravissiaq allatut isigineqarnera taanna unitsinneqartariaqartoq. Christina Mørch Kleist aamma Lars Jørgen Kleist, qujanaq tamassamut oqaluttuarlusi pulaarsinnaagassi. Uagullu qujanaq. Taakkuupput unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiortuarisilu.